Icya mbere na mbere nababwira yuko ishami ry'abakenyezi b'abamenyeshamakuru n'ishyirahamwe rikorera kwize rirarenze imyaka 20, kuko ryatanguye 1997, neza neza itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri. Urumva yuko mu kwezi kwa kabiri ryakwije imyaka 21. Iryo shyirahamwe rero ni ishyirahamwe ryagiye ngaho oye rishyizweho n'abamenyeshamakuru b'abakenyezi kugira ngo bateze imbere amateka n'amategeko y'abakenyezi, bicishije cane cane mu bimenyeshamakuru, haba mu maradiyo, mu mboneshakure, eka mbere no mu bantu bandika amakuru. Mu byo tumaze gukora hariho ivyerekeye nyene ivyo vy'ibiganiro mu bimenyeshamakuru, haba mu maradiyo no mu mboneshakure. Ibindi bintu duhora dukora ni vyerekeye kukarihiriza ubwenge abakenyezi b'abamenyeshamakuru mu bintu bitandukanye. Duhora tubigisha ingene bashobora gukora ibiganiro, duhora tubigisha ingene bashobora gushiraho imigambi yo kwiteza imbere, duhora tubereka ingene bashobora no gushira ibiganiro vyabo bagashiramo iterambere ridakumira. Turamaze no kwigisha ne bashaka ivyerekeye kumenyesha amakuru ashingiye cane cane ku vyerekeye ihohoterwa ry'agateka kazina muntu. Aho ni kuvyerekeye inyigisho. Ibindi navyo nivyo vyerekeye nyene gufasha ishirahamwe kugira ngo rishobore gutera imbere. Aho oye naho ni hano usanga umuntu ariko ararondera abufasha iryo shirahamwe. Twebwe rero muri AFJO, muri uwo mugambi dusangiye na Search, hariho ibikorwa bitekanijwe tuzosangira na Search. Icya mbere nuko Search na AFJO bazotegeza kugira inama, novuga ngo ni inama izohinyanyura neza ingene bazokorana n'abarongoye ibimenyeshamakuru bazokorana muri uwo mugambi, kugira ngo bumvikane neza ikintu bazoshikako muri uwo mugambi, cane cane kwerekana ibintu bihuza abantu gusumba ibatandukanye, bimwe bita common ground, kuko twasanze ibimenyeshamakuru ari ibintu nkenerwa cane mu vyerekeye nk'ibintu vyerekeye guhuza abantu.